Aski arumakïpan taqinitaki, niyasa Primera División de Bolivia yant'äwinxa pä anatäwinakawa qharürux utjani. Nayrïr anatäwixa 4 jayp'uras aruniwa, ukanxa 10 tamaxa khaysa Cochabamba, Estadio Municipal de Quillacollo, ukanwa Palma Flor tamampi natt'ani. Atipani jan ukax purapt'anixa tukuy anatäwinxaniwa. Ukhamarakiwa 8:30 arumpacharuxa Bolívar tamaxa khaysa Estadio Hernando Siles ukanxa Blooming tamamp anatt'askani. Atipani jan ukaxa purapt'anixa tukuy anatäwinxarakiniwa. Ukhamipanxa kawkïr anatir tamanakasa tukuy anatar puripxani, qillqant'anipxam aka comentarios uka tuqiru. Axa khaysa Asia tuqiruruk sarañäni, kunatixa ukanxa mä anatäwiw utjänxa. Niyasa ukaxa Qatar 2022 uka yant'äwir puriñatakïnwa. Ukanxa Australiaxa 2 gol 1-ruwa Emiratos Árabes Unidos tamar atipt'awayi. Ukhamipanxa jichhaxa Perú markampiw anatt'ani jutir phaxsi uru. Juk'amp yatiyäwinakamp sarantaskakiñäni. Jichhax sarañäni khaysa Europa tuqiru, ukanxa Liga de las Naciones de la UEFA ukaw utjawayänxa. Niyasa Finlandiaxa 2 gol 0-ruwa Montenegror atipt'awayi. Ukatxa Italiaxa 2 gol 1-ruwa Hungríar atipt'awayi. Alemaniamp Inglaterrampix 1 golaruw purapt'awayapxi. Bosnia y Herzegovina ukaxa 1 gol 0-ruwa Rumaniar atipt'awayi. Lituaniaxa 6 gol 0-ruwa Turquiamp atipjayasiwayi. Islas Feroe uka tamaxa 1 gol 0-ruwa Luxemburgomp atipt'ayasiwayi. Ukakiw yatiyäwinakaxa, jilat kullakanaka, yaqhurkamäpana, mä jach'a arunt'äwi taqinitaki.